Falam khuapi tu ah Pathian nih in pek tin kan lungawi zet. Asinain kan ṭheh hrih lo. Khui ah kan miphunpi a tam biknak Lairawn kan ṭum sal ṭul. Lairawn kan lak seh tengteng ṭul. Khami kha hngilh hlah u. A hlan ah tla ka ti. I um, la i yang ka cun um, hmunkhat ah UCR siseh cuai si in CCR kan kom pei timi thu khal ah khan ka rak sim dah zo. Nan nih siapa cu Falam na um ruangah Falam Falam lawnglawng na ti in ti si lo nan thei lo. Kan nih khavek in kan si lo. Falam timi cu Falam a um lo le Falam tefa hmuahhmuah hi zianghman kan si nawn lo. Falam a um kulh sung cu physical mu a um kulh sung cu America khal um awla Falam kan sinak hi a ṭha ringring. Kawlrawn khal ah um awla Falam kan sinak hi a hmun ringring. Cucu a hmaisa bik ah kan Jerusalem a sinak a si. A pahnihnak ah kan Kawl Kawl Kawlrawn ah kan ṭum sal ding. Ziang ruangah ti Kawlrawn ah khua tampi kan Falam mi le sa i dinmi kan Falam mi le sa kan tam bik nak a ngaingai te cun Falam peng hna hman kan tam sawn khi tawk ah. Curuangah thlahthlam thei kan si lo. Kan cimi khi Laitlang ah tuvek caan ṭha ah kan do ṭul. Cumi hi kan zaten kan miphunpi kan ṭan sal ṭul. Khitawk kan lak tengteng ṭul. Cumi lawng lawng ah kan ram khal kha kan puan inn tla kan kauter ding i Pathian in danglam zetin tu a pa Chin Rin tla in pek thei timi hi kei cu ka zan mang ka sun mang khal si. Yang ruangah ti le cu hi mi hi kan ruat lo a si le tu fang i kan do lo a si le yang ting hmanh ah kan ngah lo ding. Curuangah tu fang hi caan ṭha si. Caan ṭha sunglawi si. Caan ṭha sunglawi ka timi cu riahsiatnak lak si caan ṭha sunglawi a si. Ruangah tufang hi kan ṭah caan a si nain lungawi in kan khawm ding. Kan Falam tla kan neh thei zoh la zohhmanh in in zum lo pi Falam cun lak lo ding lak thei lo ding in ti asinain Pathian in kan ṭah aw a thei. Pathian in na peknak a theih. Hi pawl i peknak hi an neih hlei a si lo. Curuangah cahnak ka pek a ṭul a ti i kan ralkap pawl hnenah ralṭhatnak cahnak a pek tikah ne tabiknak ahcun kan kut sungah a ret a si hi. Curuangah tuihnu khalah Falam khuapi kan tuak ṭha ding. Cui si in Lairawn khuapi khal kan tuah ṭha ding. Kan zaten ṭuanvo kan nei a si. Awle tucaan ahcun Siaci Kap Reverend Dr. Ci Lian Kap kan sawm ding i i ani hi tuzaan i kan request deuhmi cu a thinlung i ummi thazaang pek duhmi lengah tu hi step one kan ṭheh kan ti hna dai men ding kan si maw yang mi si kan prepare tul mentally khuaruahnak lam in siseh physically ṭuannak lam in siseh spiritually khal ti thlarau lam zong khal in yang tin si kan tim la maw tul timi kha siapa nih in sim dingin cu pannak thawn siapa kan run sawm. Amen. Kan miphunpi nan zaten cibai kan lo buk i Pathian in kan thlacamnak le kan au aw in ngai sak i step khat kan Falam kan Jerusalem nehnak in pek ruangah Pathian min sunglawi ko seh. Tuzan ah nehnak hi cotlaktu Pathian a si i amah in pekmi lio lio a si i cumi rualrual in kan zaten hmunkhat ah kan ṭan lawng si loin peknak kan tuah theinak dingah thiamthu lam thawn Baibal thawn tawi tein forhfialnak rak nei ta ding. Salm 126 rak siar ta ding. Bawipa in Zion in thlenpi in thlenpi sal tikah cun manglam vek a si. Kan hni kan khek i lungawi in hlak kan sak. Kan kiangkap i miphun dang pawl in Bawipa in an hrangah. thil maksak a tuah an ti. A si, kan hrangah thil nasa zetzet a tuah a si. Kan lung a awi zia cu Bawipa ruah na surter i na kep tiva ah tidai a luang sal bangtukin mi neinung in siter sal hram aw. Mitthli thawn thlaici a vorhtu in lungawi zetin an khawmh sal ding. Ṭapphai in thlaici a vor i a fehtu pawl cu lungawinak hla sak in fangtel khawm in an kir sal ding. Pathian in a thu malza in sawm sak hram seh. I hihi ziangah ka rak siar ti le cu hi Salm 126 a ngantu hi Ezra, prophet Ezra a si i i ziangmi caan ah rak ngan ti le cu Jerusalem kha Babylon Empire Nebuchadnezzar in a rak lak a rak do i a rak neh i kum 20 sung an ram ah a uk i cule anmah te siangpahrang khal cu Israel pawl kha an nei Judah pawl kha an nei. Asinain kum 20 hrawng an um ah khan Judah pawl in an rak do sal i Babylon kha Nebuchadnezzar kha cule Nebuchadnezzar in an neh thotho tikah an khua hmuahhmuah Jerusalem kulh dawr pawl hmuahhmuah a zaten meisa in a nawh kang thluh i sal ah a hruai. Cu i sal ah a hruai mi pawl cu an ṭang Pathian an biak sal i cule kum 50 lai a rak kim tik i sal an tan hnu ah khan Babylon kha Medi Persian Empire in a rak neh i Persian Empire a ra thlen tikah i Persia siangpahrang pa in Judah pawl kha mithmai ṭha a pek i Darius siangpahrang a pahnihnak a ṭuan kum ah Ezra siseh, Nehemiah te siseh, mithmai ṭha a pek i an an ram ah a tlunter sal. A tawinak in. Cutikah Jerusalem an va thlen tikah cun an khua kha a rawk thluh a siat thluh i asinain Pathian in sal ihsin in luatter a si tiah lungawinak hla a rak sak i lungawinak hla a rak ngan. Cuvek thotho in kannih khal tu Falam lak hlan ah kan dungkum ah i Chin TV nan cing lai ding i Justin Tan host a rak ṭuan i kan ralkap pawl tampi in rak thihsan i a hleice in kanmah kan rualpi kan praise and worship in rak kan rualpi kan rak sawm re rovin David New te pawl an rak thih lai ah i khami zan khalah kei tla ka rak to ve i kan mitthli a tla i kan ṭap cang hnap in kan ṭap i kan miphunpi khal nan ṭap thluh i cumi a rah kha kan zaten kan ṭang ṭheh sal i kan sumpai te kha kan pek i thla kan cam i tuisun ah ṭap phah cing i thlaici a vorhtu kan vorhmi kha tuisun ah lungawinak thawn Pathian in in khawmter zo si. Pathian min sunglawi ko seh. Cumi ah a cem lo. Cule a ti. I hitawk ah tunai kha a ne a vun a vun belh sal ci. Mitthli thawn thlaici a vorhtu cu lungawi zetin an khawm ding. Ṭappha in thlaici a vorh a fehtu pawl cu a vun ti sal lala. Cucu iang ruangah a vun bet sal ti le cu an khua kha a rauh ṭheh i cule a kiang pawl an lei an loram pawl an leivun pawl kha an vun zoh tikah phukkung hram sia hmuahhmuah a ṭo ṭheh. An zoh tikah an riah a sia tuk rawl ei ding le an nei nawn lo. An rak kenmi sunte kha Ezra in ziang lam khal sehla nan kenmi thlaici kha a hrek kha ret u la khuairan ten nan ei pei a ti si pei cu. Ziangah ti le cu an rak kenmi cu a iang tin ti hmanh in kum hra cu daih thei lo cu kum khat cu daih thei lo cu Darius siangpahrang i a kenmi pawl kha. Cutikah an rak ken sunmi thlaici kha a hrek kha nan ret pei i a hrek kha nan tuh pei ti si. Cutikah cun khopkham in an i ngah nawn lo ding tinak si. Innsungsang kannih rawlpham pawl tla cu bel pawng pawng hnih pawng thum ei pawl kha pawng khat lawng nan ei ding ti kha si ding. Justin te rawlpham maw ka thei lo i kei hi ka hmel zoh vek si lo ka pham ve zat cu cumi zan lam tla rawl ei hlah in ti cun kha ka i that thei nawn lo. Zan lam rawl ei lo ding. Kan nu nih kha i hrem tum ve ring ring i zan lam kha rawl na ei lo le na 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 lek mi kha a ṭhahnem ding cu lo le na ei sa le zu nih na lek mi kha a ṭhahnem lo ding i ti. Zan khat cu siseh law ka ti ka rawl ka ei lo i ka um i zan var ka i that nawn lo. Nan ei nan ei dingmi a hrek kha supula thlaici ah kan vorh pei tiah a ti. Cumi kha si. Cutikah siseh law an ti i ṭap phah cing in ti a hrek an sup i a hrek an vorh tikah cun a hmai kum a ra thlen tikah cun an fang pawl an an vaimim pawl lailam vekin kan kan tahṭhim ne ti an rung ṭo i an vun at tikah cun lungawinak thawn puai an tuah thei. Cule Persian ram i a um laimi an sungkhat an rualpi pawl khal kha ei ding kan tampi kan nei sal so ko ra u tiah an ti i cule minung tampi an rak kir sal an ti. Curuangah kannih khal tu hi kan thawh pei i kan neih sunmi te kha a hrek kha kan mai kan pum hrangah kan ret pei i a hrek kha kan neih siah neih hlei a si lo kan neih sunmi te kha a relmi si. Kan pek a si le tui hnu ah tu Falam khuapi tah an rak tlung sal ding. Cutikah lungawi ai puan kan um sal ding. Tui si in tui i raldonak i in tansantu pawl sung le khat pawl siseh, raldonak ruang i kut ke kim lo mi pawl siseh, ti kan bawm thei ding. Cumi i an dam kan va hmuh sal tikah lungawi in kan lam ding. Curuangah u le nau pawl ruat sal au. Hi Bible ca hi kannih cu kan siar men i ṭapphah cing i thlaici a tu cu lungawi in an khawm ding kan ti i a ziang ha ti kan ruat nawn lo. A ngaingai te cun an neih sian lo te tuisun nih nikhat nihnih an ei dingmi kha nikhat hrang an pek i nikhat ta kha nihnih ah an ei. Ah, kha kha a feh dan si. An neih hlei si lo. Ni nihnih ei dingmi kha nili nili hrangah an ret. Cule a hrek kha an pek. Cumi kha i hi Bible ca i in rak simmi kha a rak si. Curuangah u le nau pawl, kan miphunpi pawl, kan miphunpi hrangah kan zuam hrih pei. Culawng si loin Falam khuapi tuah Pathian in in pek tin kan lungawi zet. Asinain kan ṭheh hrih lai. Khuiah kan miphunpi a tam biknak Lairawn kan ṭum sal ṭul. Lairawn kan lak seh tengteng ṭul. Khami kha hngilh hlah u. A hlan ah tla ka ti i um, la i yang ka cun um, hmunkhat ah UCR siseh cuai si in CCR kan kom pei timi thu khal ah khan ka rak sim dah zo. Nan nih siapa cu Falam na um ruangah Falam Falam lawnglawng na ti in ti si lo nan thei lo. Kan nih khavek in kan si lo. Falam timi cu Falam a um lo le Falam tefa hmuahhmuah hi ziang hmanh kan si nawn lo. Falam a um kulh sung cu physical mu a um kulh sung cu America khal um awla Falam kan sinak hi a ṭha ringring. Kawlrawn khal ah um awla Falam kan sinak hi a hmun ringring. Cucu a hmaisa bik ah kan Jerusalem a sinak a si. A pahnihnak ah kan Kawl Kawl Kawlrawn ah kan ṭum sal ding. Ziang ruangah ti Kawlrawn ah khuatampi kan Falam mi le sa i dinmi kan Falam mi le sa kan tam bik nak a ngaingai te cun Falam peng hna hman kan tam sawn khi tawk ah. Curuangah thlahthlam thei kan si lo. Kan cimi khi Laitlang ah tuvek caan ṭha ah kan do ṭul. Cumi hi kan zaten kan miphunpi kan ṭan sal ṭul. Khitawk kan lak tengteng ṭul. Cumi lawng lawng ah kan ram khal kha kan puan inn tla kan kauter ding i Pathian in danglam zetin tu a pa Chin Rin tla in pek thei timi hi kei cu ka zan mang ka sun mang khal si. Yang ruangah ti le cu hi mi hi kan ruat lo a si le tufang i kan do lo a si le yang tik hmanh ah kan ngah lo ding. Curuangah tufang hi caan ṭha si. Caan ṭha sunglawi si. Caan ṭha sunglawi ka timi cu riahsiatnak lak si caan ṭha sunglawi a si. Ruangah tufang hi kan ṭah caan a si nain lungawi in kan khawm ding. Ruangah kan miphunpi pawl ṭang tlang u si, ṭuan tlang u si, kan ṭuan rero ding. Asile thil pakhat ka lo sut ding. I tui nikum kum hmasa in ka zoh rero i a pe pawl cun kan pe rero i a pe lo cun nan pe cuang lo. Asinain ka lo sut duh. A petu pawl na pek ruangah na rethei cuang maw? Na farah cuang maw? Inn le lo nei loin na um cuang maw? Timi hi ruat sa law. Curuangah ka timi cu peknak timi hi midang hrang thil va ṭhen aw, va pek aw, a tlasammi pawl va pek aw a timi hi sunnak pakhat hmanh a um lo i kan va len ciamco lo khal a si le kan farah cuang lo. Tuisun ni tiangah midang vek cun tam cu ka pek thei lo. Asinain hi tawk ah ka to tinte zahnih zakhat te cu ka pek ve ringring ka to tam ve thlang. Cun tu tla siabiak tla kan pa bik kan pa si ka zoh ṭhim tlak zet a pek ve rero a san tuisun ni tiang na pek ruangah na farah maw siapa khual tawng thei lo in te na um maw na nupi na fate hrangah bazar kai thei lo in na um maw ti su tau la lam lam a lo ti mai ding asinain a pe dah lo pawl kha va su tau la nan lian cuang maw va ti la lian cuang lo an lo ti ding cucu si mai cu ruangah kan pek kha kan hlawk Kei cu lennak a si, ṭhatnak a si ka lo ti lo ding. Kan pek kha kan hlawk. Ziang ruangah kan miphun hrangah kan ṭuan ngah cu teh. Si ko lo sam, na pek lo kha le na farah na, na neih kel, na pek kha le na neih kel. Cu ruangah pe mei aw, ṭuan aw. Kan miphunpi hrangah a rak hlawk. Kan Falam ta kan neh thei. Zoh la. Zo hmanh in in zum lo pi Falam cun lak lo ding. Lak thei lo ding in ti. Asinain Pathian in kan ṭah aw a thei. Pathian in na peknak a theih. Hi pawl i peknak hi an neih hlei a si lo. Cu ruangah cahnak ka pek a ṭul a ti i kan ralkap pawl hnenah ralṭhatnak cahnak a pek tikah ne tabiknak ahcun kan kut sungah ret a si hi. Cu ruangah tuihnu khal ah Falam khuapi kan tuah ṭha ding. Cui si in Lairawn khuapi khal kan tuah ṭha ding. Kan zaten ṭuanvo kan nei a si. Peknak in kan ṭuan cio kei u. Pathian khal in thluasuahnak in pek vivo ding hau kho tiah ka run lo sawm duh a si. Nan zate tlun ah Pathian in thluasuahnak lo pek hram seh. Amen. Kan lungawi, thazaang kan ngah nasa i a simmi pawl khal cingken tlak le thlun dingmi tampi in sim i kan lungawi tuk siapa ti kha tha ka run sim duh i an nolh rero mi Laitlang kan ṭheh nain kan lohma kan suah hrih lo. Kan ṭumṭul, Lairawn ah kan ṭumṭul, kan mai dinmi, khuatohmi khua le ram a si. Kan mi le sa tampi kan um lai, kan ṭheh hrih lo ti kha kan hnathlam tein reminder kha ra lut vivo hram seh ti khal kha hi tawk hmun in ka saduhthah a si.